l'équipe, aujourd'hui une nouvelle vidéo. Alors c'est le vlog numéro 2 à Cannes, je représente les petites voitures, les petites on va dire des voitures de luxe. Du coup il y aura des petits plans de coupe, ça va changer, des petits plans de coupe de boutique, de la mer et tout, mais beaucoup de voitures et là il y a beaucoup de dingueries. Allez c'est parti. Regardez-moi ça, on commence par une magnifique Ferrari. Magnifique. Regardez, magnifique. Regardez le jaune, il est magnifique. Je peux pas vous dire c'est laquelle de Ferrari parce que là franchement. Mais regardez, elle est magnifique. Magnifique Ferrari. Regardez ce cul hyper large. C'est une dinguerie. Waouh, elle est vraiment magnifique. Regardez-moi ça les gars. Magnifique A45. A45 caisse. Regardez-moi ça. C'est magnifique. Magnifique A45. Trop belle. Le jaune il est magnifique. Magnifique. Petite Porsche au calme. Regardez ça, GTS. Magnifique. Et là, deuxième Porsche. Magnifique aussi. Cannes, c'est vraiment une ville de Porsche hein, quand même. Regardez, elle est magnifique. Magnifique. Regardez-moi ça. Gros 4x4 Mercedes. Ça c'est du 4x4 imposant. Gros 4x4 AMG. C'est une dinguerie. Regardez-moi le cul de la bagnole. C'est une dinguerie. Et là, petite Porsche 911. RS6. Là on a que de la belle caisse ici. RS6, là regardez. Ferrari. Magnifique. Magnifique Ferrari. Encore une ici. Magnifique Ferrari. C'est magnifique. Regardez l'avant, la Lamborghini. Magnifique Lamborghini. Belle Lamborghini. Elle fait un de ses bruits. Regardez, Lamborghini décapotable. Regardez-moi cette magnifique Porsche, une magnifique Aston Martin. Et là regardez cette Ferrari bleue, magnifique, elle est à la POG un peu, magnifique. Et là regardez, vous les remonte, belle Ferrari et un Innote ici, magnifique.
Les deux comme ça, c'est impressionnant. Magnifique abarth. Magnifique Bentley. Waouh. La classe à l'anglaise. Hein. Regardez-moi ça. Magnifique. Magnifique Bentley. Trop belle, franchement. Mon kiff. Ça change des Porsche qu'on filme tout le temps. Parce que juste derrière la Bentley, il y avait une petite Porsche. Et franchement, la Bentley, elle est magnifique. Regardez. C'est tellement imposant. Et là, regardez-moi ça. Une magnifique abarth rouge. Oh là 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 là, celle-ci, elle est vraiment incroyable. En rouge comme ça. Regardez-moi ça. Elle a une de ses gueules. Magnifique. Regardez. Avec des sièges pas mal. En rouge comme ça, elle est vraiment magnifique. Désolé pour la lumière. On voit pas très bien. Franchement très belle, avec un petit béquet là, ça lui rajoute tout de suite une belle gueule. Et celle-ci c'est une 595, magnifique. Je l'aurais dit beaucoup de fois dans mes vidéos le mot magnifique ici, mais à Cannes il y a vraiment de très belles voitures, impressionnant. Bon les gars, c'était une vidéo spéciale aujourd'hui, c'était le numéro 2 pour aller à des voitures de Cannes. J'espère que ça vous a plu, n'hésitez pas à partager,